Mawu meye miedzɔ ya ta dziɖula ko mianye. Vinyewo, Mawu meye miedzɔ ya ta dziɖula ko mianye. Ne wonya ame si mienya, womabla gbe mi o. Labe xoxo la, woati dada siwo me. Bena woawu na mi nu saba. Miakpɔ wo dzi. Ena ɖeke me le agbe sia me. Awɔ vɔ mi wo. Dziɖula, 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 mienye. Dziɖula mienye. Dziɖula, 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 dziɖula mienye. Dziɖula, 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 dziɖula mienye. Yeah. Dziɖula, Dziɖula, dziɖula mienye. Dziɖula mienye. Dziɖula, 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 dziɖula mienye. Dziɖula mienye. Dziɖula, dziɖula, Hey, yeah. dziɖula mienye. Oh, Dziɖula, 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 mienye. Dziɖula, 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 Dziɖula mienye. dziɖula, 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 mienye. Dziɖula mienye. Dziɖula, dziɖula mienye. Oh, dziɖuɖu bɔtale. Dziɖula mienye. Dziɖuɖu bɔtale. Dziɖula mienye. Dziɖuɖu la bɔtale. Yeah. Dziɖula mienye. Dziɖula, Dziɖuɖu la bɔtale. Dziɖula. Dziɖula mienye. Oh, dziɖuɖu la bɔtale. Yeah. Dziɖula mienye. Dziɖuɖu, Dziɖuɖu la bɔtale. dziɖuɖu. Dziɖula mienye. Oh, dziɖuɖu la bɔtale. Dziɖula mienye. Dziɖula mienye. Dziɖuɖu la bɔtale. Hey, yeah. Dziɖuɖu, dziɖuɖu, dziɖuɖu la. Hey, yeah. Dziɖula mienye. Dziɖuɖu la bɔtale. Dziɖula mienye. Dziɖula mienye le Yesu me. Esi ke Yesu nye aʋafia la, esi ke Yesu nye aʋawɔla na mi la, naneke mati ŋɔ na mi le anyigba sia dzi o. Ye dziɖuɖu mienye koto le Yesu be ŋkɔ me. Hey, yeah. Oh, yeah. Aʋafia la, si Yesu nye aʋawɔla na mi, míaɖu dzi godo. Dziɖula ƒe viwo, si Yesu nye aʋafia la, si Yesu nye aʋawɔla, míaɖu dzi godo, míaɖu dzi godo. Dziɖula ƒe viwo mienye. Si Yesu nye aʋafia la, si Yesu nye míaɖu dzi godo, godo. Gblɔ si Yesu nye aʋafia la, aʋafia la, si Yesu nye aʋawɔla, míaɖu dzi. Dziɖuɖu le na ame siwo ziɔ ɖe Yesu. Yeƒe ʋu le míaƒe Dziɖuɖu li na ame siwo ziɔ ɖe Yesu ŋu. Yeƒe ʋu le míaƒe Yeƒe nya le. Kesinɔnu gã ɖe na mí. Yeƒe yayra gbãtɔ ɖe mía dzi. Míaƒe ʋue. Atikafu Atikafu awɔde Kafuka kafu awo awɔ mía dzi Yachi mía dzi Yachi mía dzi. Hallelujah. Hallelujah awɔ mía dzi. Oh, Miapopu Atika Atikafu Kafuka awɔde Awona kafu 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 awɔ Awo mía dzi Yachi mía dzi. Yeah. Hallelujah, awɔ mía dzi. Oh, Miapopu Yeah. Atika Fuga Atikafu awɔde Kafuka kafu Mewo Komyati awɔ mía dzi. Yachi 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 Hallelujah. Hallelujah, awɔ mía dzi. Oh, Miapopu Atikafu Awone Kafuka Awo Yachi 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 Hallelujah, awɔ mía dzi. Oh, Miapopu Ah, Atikafu awɔde Kafu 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 awɔ mía dzi. Yachi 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 Hallelujah, awɔ mía dzi. Oh, Miapopu Atikafu awɔde kafu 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 awɔ mía dzi. Yekomiachi Yachi Yesu Yachi Kristo Hallelujah, awɔ mía dzi. Oh, Ati o tso la, ati o awu, etso ale si nye Mawu do ɖe. Emati o, emati o, etso ale si nye Mawu do ɖe. Emati o, etso la, emati o. Gbedodoɖa kple eƒe ŋusẽ enye xɔsetɔwo ƒe tenɔnɔ sesẽ ɖe. Vɔa eva ɖona gaƒoƒo ɖe me ne Abosam trɔ do mele kpɔ mɔ o la, ela xɔ gbedodoɖa ƒe mɔnu ɖe asi o. Ke ne ne fa ne wòage ɖe agbewo me, age ɖe nuwo me. Ye ŋutia, nyati Petro gblɔ ku ɖe gbedodoɖa ŋuti enye bena ebe miabe aɖikatɔ Satana ele tsia me be yeabu abe dzata nene. Bena minɔ te ɖe ame nu sesĩe eye miado gbe ɖa. Tɔnyewo fifia ele abe dzatawo le fifia me le trɔ ɖo vevietɔ Mawuviwo be yeakpɔ gbagbãƒe ɖe le agbewo me. Akpɔ mɔnu ɖe agblẽ nuwo le agbewo me. Vɔa ŋuɖoɖoe Petro tsɔ ɖo ɖa mí enye bena míanɔ ŋudzɔ eye míado gbe ɖa. Praise the Lord. Fi mi ɖo afifi la, míado gbe ɖa akɔ do gbe ɖa. Ye nye be nàdo gbe ɖa abia gbedodoɖa be ŋusẽ ɖe agbewo me. Ado gbe ɖa abia gbedodoɖa be amisisi ɖe agbewo me. Ado gbe ɖa abia gbedodoɖa be alidzibabla na ame. Gbedodoɖa woxɔnɛ gbedodoɖa tsɛ woxɔnɛ akɔ gbedodoɖa be amenuveve anye gbedodoɖa be ame. Nɔviwo, xɔsetɔ yi li ko va ɖo afi aɖe eye nèle gbɔdzɔgbɔdzɔm le gbedodoɖa nyanya be futɔ le dzi mɔm ɖe le ŋuti o. Ele dzi ŋɔŋɔe ƒe ɖe be yeage ɖe agbewò me. Ye ŋutia, egbe mado ɖa si nye d'alarme wònye na xɔsetɔwo bena futɔ Abosam le trɔ va agbenye. Ŋutia, mígatsɔ gaƒoƒo ɖe wò ŋutɔ nàdo gbe ɖa be Aƒetɔ ve nunye abe le ale si nèwɔe ne blematɔ wonyina gbedodoɖa atraɖii be ame. Gbe na nye hã nye míatɔ. Be yi se le. Etso ale si nye Mawua do ɖe menye Ematiwo, ematiwo, awo. Etso ale si nye Mawua do ɖe menye. Ematiwo, etso na matiwo. Wòle akɔ gbe dzi adze gbedodoɖa dzi. Praise the Lord. Be Aƒetɔ, menye bena gbedodoɖa ye nye ŋusẽ na xɔsetɔ. Gbedodoɖa ye nye agbe na xɔsetɔ. Gbedodoɖa me ye dziɖuɖu le na xɔsetɔ. Ŋkeke yawo me, gbedodoɖa ƒe ŋusẽ ele dzo le agbenye dzi. Meva agbe ya, futɔ Abosam maɖu dzinye o, makpɔ mɔ ɖe ŋutinye o. Eya ŋutia, maƒu asikpe, mabia gbedodoɖa be ŋusẽ, abia gbedodoɖa be ŋusẽ, abia gbedodoɖa be ŋusẽ. Yi edzi do gbe ɖa, bia gbedodoɖa be ami sisi, bia gbedodoɖa be ŋusẽ, bia gbedodoɖa be ŋusẽ, bia gbedodoɖa be ami sisi. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Do gbe ɖa, bia gbedodoɖa be ŋusẽ, bia gbedodoɖa be ŋusẽ, bia gbedodoɖa be ŋusẽ, bia gbedodoɖa be ŋusẽ. Yesu be ŋkɔme. Wodza do gbe ɖa bena enu si nye gbagbãƒe na yeƒe agbe fifia eye Abosam le kpɔ be yeage ɖe emea, gbɔgbɔ ma Mawu nakpa ŋkɔe. Bosam mage ɖe eƒe agbe me o. Edã mage ɖe eƒe agbe me o. Edã mage ɖe srɔ̃ɖeƒe na ye o. Edã mage ɖe nusaƒe na ye o. Edã maminya evi ɖeke be agbe o. Be Aƒetɔ, egbea menyae bena Abosam edzina gbagbãƒe, ŋɔŋɔeƒe le ame ƒe agbe ŋuti. Anye srɔ̃ɖeƒe, anye dɔwɔƒe, anye nusaƒe, anye ɖeviwo ƒe agbe. Egbea edzoe dzɔgbe ma gbe le Sodome. Meyɔ dzo ma be ne dza edã yi ke le minye ma edzo na fie. Do gbe ɖa, do gbe ɖa. Fie. Aleluya. Gbedodoɖa wɔna eƒe dɔ. Mebe gbedodoɖa ewɔna eƒe dɔ. Nuɖewo li wonyina nu vevi ɖe ne bia Mawu kɔa eɖea dzi na zi ɖeka. Praise the Lord. Aleluya. Egbe mi ɖado ɖa fifia nɔviwo ne eva subɔsubɔƒe gbe wòtɔ be egbedodoɖa ma ɖeka ye ko nɔ ye Mawu se nya o la, anya be nu gã ɖe su asiwò. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Gbedoɖa, doɖa, doɖa, doɖa. Anɔ nye kple Yesu dome kankanɖedzi blibo. Anɔ nye kple Yesu dome gbedoɖa, doɖa, doɖa. Nanɔ nye kple Yesu dome asesẽ. Gake Yesu magblẽm ɖi o. Praise the Lord. Nu yi gblɔm mele be gbegblẽ nage ɖe agbewò me la, dzesiwo dometɔ ɖeka wobe ƒe ma mea, nyagblɔɖila le eƒe aƒe me kpoo kple eƒe subɔvi. Kpoa Asiria sɔdza mawo wodzo tso afi ɖe kaka ko va le ge ɖe va le ge ɖe aƒea me. Ne futɔ ge ɖe aƒewò mea, nu ko agblẽ. Futɔ eɖo accès ɖe aƒewò me kɔe la gblẽ nu. Ale bena egbea la, Asiria sɔdza mawo eɖewo nyina xɔlɔ̃ si nadze. Xɔlɔ̃a naɖoe kpo bena leke nuwo le yi nyuie ɖe nyuie mele dzɔ dzi na ye o. Atsɔ gbɔgbɔ ɖe ɖe asi ava aƒewò me. Zikpui gbalo dzi wòanɔ anyi ɖo atsi tea, akpɔ be aƒea me xɔ abi. Edɔ me afi yi nèle, aƒe bureau, kɔle geɖe ko akpɔ be leke nu le yia be wò ametsia wòle ɖo approbation agrément ɖe le direction générale. Ava kpoa, ava nɔ anyi ɖe aƒe bureau ne dzo kpoa anya be exɔ abi le gbɔgbɔ me. Aƒe bureau xɔ abi le gbɔgbɔ me. Mebe nusaƒe, ame ɖe va ƒle nu atsɔ ga ɖe kɔ na wò ko. Asigba etɔtɔ le eɖokui me. Gbe ɖeka koe nu ya do ɖa lo. Gbe ɖeka pɛ ya ko nunɔla ebe na aƒetɔ metsɔ ŋkugbagba kɔ ƒo futɔawo. Metsɔ ŋkugbagba kɔ ƒo futɔawo. Nɔvinye, egbe ne da do ɖa yi. O da to na Mawu be 2025 ye ke na nuwuƒe la, Mawu ne tɔ kpɔ ye. Atɔ kpɔ ɖe yeƒe aƒe, atɔ kpɔ ɖe srɔ̃ɖeƒe, atɔ kpɔ ɖe ɖeviawo. Gblɔ nye be aƒetɔ, menyae bena futɔ Abosam be ŋusẽ ɖeka. Si wòkɔ ɖuna ame dzi, agblẽ nu le ame ŋuti, ye nye bena ele awɔ aye age ɖe aƒewò me, awɔ aye age ɖe ɖeviwo ƒe agbe me, awɔ aye age ɖe nusaƒe, awɔ aye age ɖe dɔwɔƒe. Vɔ le blema ŋɔli, nu si dzɔ le esime futɔwo woaɖo nyagblɔɖila ƒe aƒe me la, Eli, Eliya gblɔ bena, Aƒetɔ, tsɔ ŋkugbagba kɔ ƒo ye gbe ma gbe futɔwo la, wobe ŋku gbã. Egbea, medzakɔ gbe dzi ye mado gbe ɖa futɔ bosawo mage ɖe agbenye me o, mage ɖe srɔ̃ɖeƒe nam o, mage ɖe vinyewo ƒe agbe me o, mage ɖe nusaƒe nam o. Vinye ƒu asi be nàdo gbe ɖa be Mawu netsɔ ŋku agbankɔ ƒo. Ŋku gbagbã, ŋku gbagbã, ŋku gbagbã. Yehowa nenye wò ŋusẽ la, neva eme o. Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye. Yehowa nenye wò ŋusẽ la, neva eme o. Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye. Yehowa nenye wò ŋusẽ la, neva eme o. Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye. Yehowa nenye wò ŋusẽ la, neva eme o. Mawu nye, Mawu nye, Mawu ye. Yehowa nenye wò ŋusẽ la, neva eme o. Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye. Yehowa nenye wò ŋusẽ la, neva eme o. Site ta ya ke ƒo míase veve. Yehowa nenye wò ŋusẽ, neva eme o. Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye, Mawu ye. Yehowa nenye wò ŋusẽ la, neva eme o. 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 Yehowa nenye wò Yehowa nenye wò ŋusẽ la, neva eme o. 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 Ese ɣlidodo mebe ɖe egbe nèkɔe dzi gbe ɖa menye dzodzro o. Ye wodo ne Daniel be, ee, wobe enyawo va ɖo mía gbɔ. Enyawo va ɖo mía gbɔ. Ye ŋutia vinye, egbe nèdo ɖa, eva ɖo teƒe. Praise the Lord. Mígadza do gbe ɖa ɖe. Egbe mígado ɖa. Nye ku mama mi afi ɖe le lotria me. Eye mi yia. Mi li kpɔ ame ɖe vava. Ame nye Mawu ƒe ame kpɔ va yi. Ewɔ nuku na mia nu. Enye Mawu ƒe ame kpɔ va yi. Ba amea gblẽ keke. Gblẽ, gblẽ, gblẽ keke. Ye me bia se be ɖe. Fifia fi ka wòva le o. Ebe woɖo fiɔ le woƒe dume ta. Ye tsã ye ŋuti ye dzo le dua gbɔ le lua me ɖo va tsi fiasã me. Emegbea, amewo kpɔ nua teƒe va le gblɔm bena, ame ɖe biɔ nɔvia be, mekae nye amea o? Elabe ame le biɔ nya sia, womeli hafi amea vɔ o. Mekae nye amea o? Kpa woɖo ŋuti nɛ bena, ame ɖe nɔna dadam le fiasã ƒe mɔnu va nɔna yiyia ye ma. Nya, tɔnyewo, efia zikpuiwo ke le míaƒe du mea? Efia zikpuiwoa, wola yɔ wo akpɔ va aƒe lo. Wola yɔ woakpe aha na wo le gbɔgbɔ me. Mebe ɖe fia zikpui akpe aha na wo le me, wola mu aha, aŋlɔ be ɖokuiwò, agboa kpata la tsaka ye nagbɔ ava nɔ aƒea abe ame yiwo ke wole vodua kɔ nene. Gblɔ be nyemayi aƒe o. Aƒe be gbɔgbɔ makpɔ ŋusẽ ɖe dzinye. Adɔ ayi. Nye hã mava kle. Anye ame gbɔdzɔ sigbe woawo ke nenea mava me. Gblɔ be aƒetɔ, menyae bena edumetsotso be gbɔgbɔ, e, ame be didume be gbɔgbɔ, eɖona ŋusẽ ɖe ame dzi, azã power adu me be nàgbɔ va aƒe ava nɔ abe aƒetɔwo nene. Egbea, aƒetɔ ŋusẽkatãtɔ woava trɔ eƒã siwo le ta, eɖɔ siwo le ɖoa, nyematsi woƒe ɖɔ me o, nyematsi woƒe go me o, nyematsi woƒe atukpa me o. Egbea, ne woyɔ klã nye, ne woyɔ luʋɔnye kɔ de go ɖe mea, egoa la gbã. Ne woyɔ luʋɔnye kɔ de do ɖe mea, mato le me. Ne woblam ɖe ka me, eka la tso, mato le me. Ne wode go ɖe me la, egoa la gbã, mato le me. Nyematsi woƒe gome o, nyematsi woƒe ɖɔ me o, nyematsi woƒe atukpa me o, vinyewo matsi woƒe asi me o, nusaƒenye matsi woƒe asi me o, dɔwɔƒenye matsi woƒe asi me o. Godoo enye ya edzi ƒoɖu manɔ, manɔ ɖu dzi gasiagame. Ƒu asi kpe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mídza do gbe ɖa. Ee, gbedodo ya ku ɖo ŋuti bena womagɔn. Ee, mekpɔ se mo ƒe ma ɖe me nɔ. Tɔnyewo kpe ɖe edzi. Wòva me bena míawo katã míƒle avɔ ɖeka ye míkɔ tɔ awu le ƒea dzi. Eva ɖo afi aɖe si ke dzinua de megbe nene míawo katã míva do go be ame sia ame netsɔ eƒe ƒome va. Ame ɖewo mete ŋu dɔ woƒe o. Wova nu avɔwo vɔ. Avɔwo vɔ. Ne wogaɖo ebe ke wogaɖo ebe ŋkume o. Ye ke wogblɔ be noircir l'horizon d'une personne. Hafi woagblẽ wò la, wogena ɖe ame ƒe ɣletivi me. Woawɔ nu aɖo ɖe bena wò ame tsia magba klẽ o. Wò la nyrɔ anɔ vi ɖe le gbɔgbɔ me. Enu yiwo ke ne dona wu ne dona tsã wòsɔna kpli woa, ne va do awua magaɖi naneke o, keklẽ ɖeke magbanɔ ŋuti o. Noircir l'horizon d'une personne. Edzɔna le dɔme, dɔmetɔ la te ŋu ko faa, tɔviwo la te ŋu ko faa. Vevietɔ miabe dumetɔwo wowɔnɛ be wòla gɔ̃ le gbɔgbɔ me. Magba ɖo keklẽ aɖeke o, dzesi aɖeke ŋgba nɔ ŋuti o. Praise the Lord. Vɔa enya enu dzɔna gaƒoƒo ɖo me nye bena ne Mawu le dziwòa, Mawu eve ye na. Mebe ɖe ame ɖe la va tsɔ aƒu afɔkpa, atsɔ aƒu avɔnu ɖeɖeɖe, atsɔ gbeɖegbe be awu ɖe xoxo ɖe kɔa, abe atsɔe wɔ nu le afi aɖe. Ne Mawu le dziwòa, ɖe metsɔ awu gbogbo akɔ le ele wɔ accident le mɔdzi o. Mebe ele wɔ accident le mɔdzi o. Mebe ɖe dodo nɔ yi ke dza wɔ dɔa, ele mlɔ anyi magba fɔ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Eya tsɔ ŋusẽ blali dzi ao heli ke xexeame maʋã o. Yehowa woe nye fia. Eta gã nye nye. Yehowa ya yete ao. Yehowa woe nye fia. Ewe ta gã nye nye. Yehowa ya ao. Etsɔ ŋusẽ blali dzi. Heli ke xexeame maʋã o. Yehowa woe nye fia. Eta Yehowa E aƒetɔ, menye bena ame ɖewo dzena gɔme le ŋutia me, woklẽna, woɖina anyi, kaka wotrɔ ame ɖokoa, woatsi vi. Ame ɖewo le wotsɔna avɔ yibɔ atsɔ le gbɔgbɔ me, mogaɖina naneke o. Ame aɖewo li la, woyɔna woƒe ŋkɔwo le teƒe ɖewo tso ma dzia, amewo ƒona ɖi le gbɔgbɔ me. Womegaɖina naneke o. Tɔnye manɔ nenea o. Tɔnye manɔ nenea o. Tɔnye manɔ nenea o. Tɔnye manɔ nenea o. Elabena Mawu vie menye. Mawu vie menye. Yesu enam mezu agudzelutri. Ne ame ɖe do atukpa mea, atukpa la gbã. Ne wotsɔm do ɖɔ mea, eɖɔ la dze. Ne wodo ŋgo mea, egoa la gbã. Ne woblam kple kɔsɔkɔsɔa, eka la tso. Nye ama yi edzi. Manɔ klã, maɖi nu, aɖe gblẽame si aƒo ɖim la, nelé ɖe ta ŋuti. Ame nazu mumui. Ƒu asi gbe na do gbe ɖa, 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 do gbe ɖa. Whoa! Yewo míazɔ va ŋkɔ. Ee, míazɔ va ŋkɔ. Wɔe tso ale si nyemaho do ɖe ematiwo, ematiwo awo. Etso ale si nyemaho do ɖe menye. Ematiwo, etso na ematiwo mebena etso ale si nyemaho do ɖe menye. Ematiwo, ematiwo awo. Etso ale si nyemaho do ɖe menye. Ematiwo, etso na ematiwo. Fofo medo gbe ɖa ŋdi ya. Ameha yiwo kpata va ŋkume la, menyrɔ ɖe ʋua menyrɔ ɖe ʋua me. Menyrɔ ɖe ʋua me. Aƒetɔ wò kpɔtɔtɔ nanɔ wo dzi. Mebe wò ami sisi nanɔ wo dzi. Wò Mawu ƒe amenuveve nanɔ wo dzi. Mawu nye medo gbe ɖa ŋdi ya be ɖoɖowɔwɔ ɖe woaƒe agbewo ŋuti. Wo ɣletiviwo ne woakua, vinye ɣletiviwo maku o. Agbe ko anɔ. Ɣletiviwo maku o. Keklẽ ko anɔ. Ɣletiviwo maku o. Do gbe ɖa ɖe tawò. Bele si amewo gɔna la, womagɔ gbeɖe o. Woawo magɔ gbeɖe o. Ne ke amewo megava ɖina nu o la, wò ya nàɖi ni. Nàɖi nu. Mebe nàɖi ni. Nàɖi nu. Wò kple viwò miaɖi ni. Miaɖi nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do gbe ɖa ɖe mia ta. Aƒetɔ nalé be na miaƒe srɔ̃ɖeƒewo. Nalé be na mia viwo. Alé be na nusaƒe na wò. Alé be na dɔwɔƒe na wò. Alé be na wò le tɔvi dome. Alé be na wò le nɔvi dome. Alé be na wò hawòtsiwo dome. Alé be na xɔlɔ̃sawo dome. Meyra wò le ŋdi ya be eme nanyɔ na wò ɖaa. Aɖe sia ɖe si atsi tre ɖe ŋutiwò le ʋɔnua, wòle abu fɔe. Mebe lãnu sia lãnu si woatsɔ ɖe ŋutiwòa, madze edzi o. Dziƒo ele alé be na wò, aɖo kplɔ̃ ɖe akɔwò me le wò futɔwo be ŋkume. Ne ègbazɔ abali do blikɔ tsritsri me hã, womavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o. Aƒetɔ ƒe atizɔti kple eƒe atikplɔ afa akɔ na wò. Wò ya nànɔ Yehowa ƒe me ɖaa. Anɔ Yehowa ƒe aƒe me ɖaa. Anɔ Mawu ƒe aƒe me ɖaa. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya medo gbe ɖa ɖe tawò. Praise the Lord. Ne ɖe menya nu siwo mía Mawu wɔna na mí la, ne mímazu tsɔ akpedada ni o. Ne ɖe míenya nu siwo mía Mawu wɔna na mí la, mímatu tsɔ akpedada ni o. Miasee. Mianɔ anyi faa. C'est triste. À la science, la tempérance, à la tempérance, la patience, à la patience, la piété. Amen. Petro ƒe agbalẽ evelia ta gbã kpukpui adelia. Eye le sidzedze me la, ɖokuidziɖuɖu. Eye le ɖokuidziɖuɖu me la, dzidodo. Eye le dzidodo me la, Mawu sesẽ. Amen. Dukɔwo le dziƒo, anyigba dzi nye eke mesubɔ. Yesu akwe. Dukɔwo le dziƒo, anyigba dzi nye eke mesubɔ. Yesu akwe. Dukɔwo le dziƒo, anyigba dzi anyigba eke mesubɔ. Yesu akwe. Dukɔwo le dziƒo, anyigba dzi anyigba eke mesubɔ. Yesu dukɔwo le anyigba dzi anyigba dzi eke mesubɔ. Oh yes, yes. Merci. Merci. Akpe. Praise the Lord. Alléluia. Madia, Ce matin, enya ɖe le Mawu si ne mía dome ame sia ame. Dieu a une parole pour chacun d'entre Nya nous. ɖe le Mawu asi na mí. Dieu a une parole pour tous ici. Mawu nyanya ƒe complément le gbɔgblɔm bena ebe à celui qui vaincra et qui gardera jusqu'à la fin mes œuvres, je donnerai autorité sur les nations. Il les pètera avec une verge de fer, comme on brise les vases d'argile, ainsi que moi-même j'en ai reçu le pouvoir de mon Père. Je lui donnerai l'étoile du matin. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Ŋdi ya, Ce matin, míedza ƒo nu tso nu siawo be dzigbɔɖi, nous allons parler de la tempérance, la patience. la patience. Aƒo nu ƒo tso dzigbɔɖi ŋuti. Nous allons parler de la patience. Dzigbɔɖi la, La patience, ɖe nyi kɔ nɛ. Elle a des interdits. Ye nye dzigbɔɖe anɔ anyi ko manɔ wò naɖeke o. Que tu sois patient et que ne rien faire. Il n'y a pas de patience passive qui soit utile. Dzigbɔɖi ɖeke meli yi ke meɖena vi o. Dzigbɔɖi agbɔ dzi ɖe ko manɔ wò naɖeke o. Une patience qui soit passive, Meɖe vi aɖeke o. ce n'est pas profitable. Nu ka ŋutie wole bia mí dzigbɔɖi ɖo? Pourquoi on demande la patience? Elabe gaƒoƒo ɖewo me la, Par moment, naɖe nètsɔ dza va wɔ. tu allais pour faire quelque chose. Wò ŋutɔ mele ka dzi be nua nyo. Tu n'es pas sûr que c'est bon. Menya ne enu ma eye dze ema yina o. Tu ne sais pas que c'est ça qui est dit à ton temps opportun. Biblia be nagbɔ dzi ɖe. Que tu prennes patience. Nu ka ŋutie nagbɔ dzi ɖe ɖo? Pourquoi il faut la patience? Elabena gaƒoƒo yi ke nagbɔ dzi ɖea, Le temps où tu dois patienter, enu yi ke wòle be nawɔ wòahe gbegblẽ va, ce que tu feras pour que ça t'apporte du mal, nua be game la va yi. son temps va passer. Ne megblɔe fi kɔ ame la kɔ. Tout à l'heure, ça sera compris. Ne woƒo nu tso dzigbɔɖi ŋuti la, Quand on parle de la patience, míate ŋu aƒo nu tso Ɛ, alo míate ŋu atsɔ kpɔɖeŋu ɖe On prend un exemple ku ɖe tukaɖa ŋuti. Concernant celui qui fait de tapage ou de trouble. Tukaɖa. Celui-là qui est agité. Ame wɔ tukaɖa. Celui qui est agité. Esrɔ̃wò. Ta femme Egblɔ nya ɖe. A dit quelque chose. Ese nya ɖe tome. Tu l'entends dans les oreilles. Ebi dzi kpoa. Tu t'es mis en colère. Wobe nana nu tsi me na nuɖu tsi o. Au lieu de donner l'argent de poche, tu n'en as pas donné. Wòla na tome nyɔnua. Tu gifles la dame. Wobe nana tome nyɔnua, wobe nana nuɖu tsi. Pas de Ya, gifler, mais de donner l'argent de poche. Ye ŋutsia. Pour cela, Dziku la ho na o. la colère va monter. Wòla gblẽ nua. Tu vas détruire. Mawu be na gbɔ dzi ɖe. Dieu te demande de patienter. Dzigbɔɖi la. La patience, Ga yiwo mo hiã. Là où on en a besoin, Wonye dzibibi be game. Est au temps de la colère. Nu si la do dziku nɔ. Ce qui va te mettre en colère, Nu si la vi adɔme na o. Ce qui va te faire du mal, Nu si la do ŋuti anɔ yi. Ce qui va te dépasser en allant. Nɔvinye. Bien-aimé, Ne va ɖo ga ɖe me. À un moment donné, Wòdza wò na ɖe. Tu veux faire quelque chose. Ne le ƒo kpakpakpakpakpa. Tu trembles. Edziwo mele teƒe o. Le cœur n'est pas à sa place. Ne ɖo afi ma ko ɖe. Arrivé là, Lé ɖokuiwò. Maîtrise-toi. Bla ɖokuiwò ɖe kame. Serre-toi dans un lien. Lé ɖokuiwò ɖe kame. Maîtrise-toi. Megawɔe o. Ne le fais pas. Mega réagir o. Ne réagis pas. Le míaƒe hamea. Le hame afi. Dans cette église, Ŋutsu ɖewo ƒona woa srɔ̃wo la. les hommes qui frappent leurs femmes, Wone nya be yewoɖo nya kple wo. Qu'ils sachent qu'ils sont en problème Ne avec l'apôtre. wogbe do asi ɖe la srɔ̃ gbɔ ko anya be nye ko mi ɖo nya. Tu portes la main sur ta femme, tu es en problème avec l'apôtre. Parce que o metona ɛ dutɔwo be ne kplɔ wo fie be yeava nɔ ƒo megblẽ o. Tu n'as pas dit aux parents que à son arrivée, tu vas la frapper. O be yeava nɔ kpɔ ɖevia dzi. Que tu vas supporter la Peut-être fille. ne gblɔ be yeaƒo nyɔnua ava nɔ ƒo ɖevia. Si tu as dit que tu vas frapper la femme et les enfants, Dzilawo la tsɔ sɔdza bɔ ɖe ɖevia ŋuti. Les parents allaient à la compagnie des soldats. Game gaƒoa ne sɔdzawo nu ale alɔ nɔ. Quand tu veux frapper, que les soldats te Ale maîtrisent. be ŋutsu sia ŋutsu Tout homme si tsɔ dziku qui est en colère le ƒo srɔ̃a et frappe sa femme, le ƒo ɖeviwo la frappe les enfants, ne ɖo ƒe ɖe mea. À un âge donné, Mawu trɔna nuawo. Les choses changent. O megadze va ɖo ta o. Tu n'auras plus de sens. Megadze va nye ame aɖeke o. Tu ne seras personne. Ale be nava tsi nyɔnu ma be asi me. Tu resteras dans la main de cette femme. Ava tsi viwo yiwo ke ne ƒona kutɔ hlɔ̃tɔ la nava tsi wo be asi Tu me. seras à la merci de tes enfants que tu maltraitais par le passé. Ŋutsu be ŋusẽ gbãtɔ La première puissance de l'homme le ƒome me dans la famille eya nye nuƒoƒoƒo. Est la communication. Nuƒoƒoƒo. La communication. Ƒo nu. Parle. Ɖe nua gɔme. Explique. Ne ɖe afɔ ɖe menyo o ɖe. Tu poses un pas mauvais. Yɔe Va. Ƒo nu nɛ. Parle-lui. Ɖeviawo na ɖe menyo o. L'enfant fait quelque chose de mal. Ƒo nu nɛ. Parle-le. Afi si na be zã ba le la. Là où il faut frapper, Wòla zã ba kple lɔlɔ ɖe. Tu frappes avec amour. Aƒo ɖevia kple lɔlɔ ɖe. Tu frappes l'enfant avec amour. Minya. Vous savez, Nu ɖe dzɔna. Qu'est-ce qui se passe? Woyɔna be la lettre. Enuŋɔŋlɔ dzesi. Woyɔna ne be l'esprit. Nane le woyɔna be gbɔgbɔ. Ne Biblia gblɔ be ne dzilawo ŋgba kpɔ aŋɔ le ame ƒo tsitsi oa. Que les parents ne soient pas avares dans le bâton pour Be frapper. ne dzilawo naƒo ɖeviwo la. Que les parents frappent les enfants. Ne Mawu be gbɔgbɔ ge ɖe me o. Quand l'Esprit de Dieu te saisit, Wo ŋutɔ ne xɔ gbugbɔ gadzi. tu es né de nouveau. Gbɔgbɔ kɔkɔe le kplɔ wo la. L'Esprit de Dieu te conduit. Atsi nakɔ ƒo ɖevia. Le bâton pour frapper. Mawu be lɔlɔ gena ɖe atia me. L'amour de Dieu rentre dans ce bâton. Ami sisi ɖe gena ɖe atia Une me. onction rentre dans ce bâton. Ale be atsia la ɖe gbegblẽ ɖe ɖevia ƒe Le agbe me. bâton va sortir le mal de la vie de l'enfant. Atsia Le bâton ela ɖe aglãdzedze ɖe ɖe ɖevia ƒe agbe me. Va sortir la rébellion de la vie de l'enfant. Atsia la ɖe abosam be dɔwɔna ɖe ɖevia ƒe Là agbe me. va sortir les œuvres de Satan de la vie de l'enfant. Vɔ nenye be lettre egɔme be ekodzogbe be nya. Si c'est de façon physique, Ŋutilãme be ŋusẽ c'est la puissance spirituelle ne kɔ le physique. ƒo ɖevia. Que tu frappes l'enfant, Aglã kodzo agba nɔ ɖe dzi. Il sera rebelle Aglã toujours. kodzo agba nɔ ɖe Il sera dzi. rebelle toujours. Bible be la lettre tui. La Bible, nous, on dit, c'est où, non, mais Nu sia nu ke nye kodzogbetɔ. tout ce qui est physique, Wobe Bible gblɔ bena. La Bible a déclaré Ɛ bena enyo nɔ bena dziƒofiaɖuƒe ŋku gbagba. Que tu ailles au ciel aveugle. Ame ɖewo be ŋɔ ŋku na woa ɖokuiwo. Certains sont allés percer leurs yeux. Ame ɖewo be tso ata na woa ɖokuiwo. Certains sont allés couper leurs jambes. Le mɔselemitɔwo gbɔa. Chez les musulmans, Ame ɖewo no fi nua. Quand certains volent, Wotsona abɔ na wo. On les décapite de membres. Ça, c'est la lettre, ça. Ŋlɔŋlɔ ema. Menye nu yi Biblia tsi be agblɔ nye ma o. C'est parce que la Bible veut dire, Ale be egbea la, aujourd'hui, ne wònye ame tu es une personne ahiã aƒea, pour conduire une maison, Mawu be gbɔgbɔe ɖo la kplɔ o. l'Esprit de Dieu doit te conduire. Ale be aƒo dzikudodowo la, Ta colère wo la dzra nu ɖo. va arranger. Ne ƒo vi la, Tu fais pour l'enfant, ɖevia la kpɔ ɖɔɖɔ ɖo. l'enfant sera redressé. Vɔ ne be ŋutilã me, Si dans la chair, wònye ame nyinaku, tu es ame méchant, vɔ̃ɖi, tu es méchant, tukaɖa be ame. un homme de trouble, Ne le ƒo srɔ̃wo la, tu frappes ta femme, aƒea la gbã. la maison sera Ne le détruite. ƒo viwòwo la, Tu frappes les enfants, aƒea la gbã. la maison sera Ye détruite. ŋutia, Pour cela, míhiã dzigbɔɖe. on a besoin de la Mebe patience. míhiã dzigbɔɖe. On a besoin de la patience. Dzigbɔɖea, La patience, esikae, c'est de l'art. edzrana nu ɖo. Ça arrange les choses. Wowɔna dɔ sugbɔ. Ça fait beaucoup de choses. Ok, míake xlẽ Biblia ƒe afi gbogbo ɖo. On devait lire beaucoup de passages. Vɔa, Mais míawɔ leke kpo anɔ kpui ɖe. nous allons faire ça en ramassis. Le Mawu me la, En Dieu, gbegbe ko ne xɔ Yesu abe ɖeɖe kple le aƒetoa. jour où tu as reçu le Seigneur Jésus comme sauveur, Seigneur personnel, Yesu xɔna anyi nɔna ɖe mía me. Jésus s'assied en nous. Ne Yesu le mía mea, Jésus en nous, nu yiwo kpata nye Yesu tɔ la, tout ce qui appartient à Jésus, wogena ɖe mía il me. rentre en nous. Le kpɔɖeŋu me, Par exemple, ne Yesu le mewò la, Jésus en toi. ne Yesu tsɔ eƒe amenyinyi kɔ de mewòa, S'il met sa personnalité en toi, nu gbãtɔ, la première chose, edze ke le mia kple Mawu dome. litige entre toi et Dieu, Mama yi ke le mia kple Mawu dome la, l'inimitié entre toi et Dieu, Yesu Jésus, edɔna me yina Mawu gbɔ. il rapproche l'homme à Dieu. Ela le asiwò kɔ de Mawu ƒe asi me. Il prend ta main pour donner à Dieu. Tso me de mia kple Mawu miawɔ ɖeka. Que tu s'unis à Dieu. Yesu nye Mawu ƒe vi. Jésus, enfant de Dieu. Ne Yesu le mewò, Jésus en toi. ne ɖe eƒe amenyinyi ɖe mewò la, S'il met sa personnalité en toi, wò tsã atrɔ zu Mawu ƒe vi. tu deviens enfant de Dieu. Ye ŋuti Biblia gblɔ bena La Bible déclare, eva ya ŋutɔ tɔwo il gbɔ est venu chez les siens. gake ya ŋutɔ tɔwo mexɔ o. Les siens ne l'ont pas reçu. Ame geɖe ale si nu xɔe la, Ceux qui l'ont reçu, ena ŋusẽ be woazu Mawu il viwo. leur donne pas d'enfant Ame de siwo Dieu dzi qui sont nés menye to ŋutilã ƒe nukpɔkpɔ nu o. pas de la façon Menye charnelle, tso ŋutsu ƒe lɔlɔ̃nu me o. pas de la volonté humaine, Menye to agbetɔ ƒe ʋu me o. pas dans le sang humain, Gake Mawu ƒe gbɔgbɔ me wodzi wo tso. mais né dans l'esprit de Dieu. Ne Yesu le mewò la, Jésus en toi, nu gbãtɔ Yesu awɔ. ce que Jésus fait en premier, Enye mama yi kple mia kple Mawu la dome. séparation entre toi et Dieu, Egli le mia kple Mawu dome la la, muraille entre toi et Dieu, eglia la gbã. le même temps, Yesu la te wo gogo Mawu. Jésus te rapproche à Dieu. Azu Mawu ƒe vi. Tu deviens enfant de Dieu. Fifia Yesu aɖe. Jésus, Nu kawoe nye dzesi le Yesu me? quels sont les signes en Jésus? Mi gbe nyitsɔ le radio On va yi. l'avait dit à la radio. Yesua Jésus, eye wodzia quand il est né, naɖo dze yome dze yome dze yome. certaines choses l'ont accompagné. Nututu gbãtɔ La première chose, ye nye be ɣletivi ege edze ɖe dziƒo. son étoile est apparue en haut au ciel. Yesu be ɣletivia edze ɖe dziƒo. L'étoile de Jésus est apparue en haut au ciel. Edze ɖe ɣletiviwo dome. Est rentrée dans les étoiles. Edze ɖe kɔkɔ ɖe me. Est apparue à une hauteur. Ye ŋutia Pour cela, ne se Yesu be ŋutilã la, quand tu entends l'histoire de Biblia Jésus, gblɔ bena la Bible ye be déclare, ŋkɔ le de dzi, son nom se Le répand, dédit. s'élève, le de dzi s'élève tsɔ yina. pour aller. Ale be ne xɔ Yesu kua, Tu as reçu Jésus, nututu gbãtɔ la première chose, wotsɔ po ɣletivi la tɔ dzedze. Ton étoile va apparaître. Ɣletiviwo la tɔ Ton dzedze. étoile va apparaître. Ɣletivia la tɔ dzedze. L'étoile va apparaître. Praise the Lord. Alléluia. Evelia, La deuxième chose, eyi ne nunyalawo se Yesu be ŋkɔ la, quand les mages ont appris de Jésus, wobena ils ont dit, wotsɔ nu siwo be bome, ils ont pris de la baume, nu yi ke nye nu ʋeʋĩwo, des huiles qui sont des parfums, yo kɔ yi be yewoakɔ wokɔ be na Yesu. pour aller donner à Jésus. Nɔviwo, Bien-aimé, nu siwo yɔ be bome la, ce qu'on appelle la baume, nu ame etɔ̃ ɖe le me. il y a trois choses dedans. Nututu La gbãtɔ première chose ye nye parfum, est le parfum, ʋeʋẽ nyuie ɖe, la bonne odeur, ʋeʋẽ nyuie ɖe. la bonne odeur. Ame sia ame xɔ Yesu la, Quiconque a reçu Jésus, míaƒe ʋeʋẽwo trɔna, nos odeurs changent. ʋeʋẽwo trɔna nɔnɔme. Les odeurs changent de Anɔ nature. ʋẽ tititi ɖe Tu ŋɔti me. sens bon. Nu velia, La deuxième chose, nu ɖewo li wokɔ ɖana nu. des choses avec lesquelles on prépare les condiments. Ame aɖewo le Il y a des légumes, wɔna ɖewo si be clou de girofle wo des clous de girofle. kple gota Les clous de girofle, yi kɔkɔ dena nuɖuɖu me on met desi dans la me. nourriture. Ele boma me. Et dans la baume, Nu siwo be gingembre ele boma me. gingembre doté dans la baume. Enu vovovowo wole boma me. Beaucoup de choses sont dans la baume. Yewo tsɔ va yi. Ils l'emportaient Kɔ be yra Yesu. Pour aller bénir Jésus. Le esime wodzi ya ma. Lorsqu'il est né, Nɔvi yɛ ɖo ŋutɔ. Écoute bien, Me ɖeke megblɔ kpɔ Yesu dze dɔ. Personne n'a dit que Jésus est tombé malade. Yesu medze dɔ kpɔ. Jésus n'est jamais tombé malade. Edzesia nye bena. Le signe est que Eye wodzia. Quand il est né, Nu si nana me lãmesẽ la. Ce qui donne la bonne santé, Yewo kɔ be do dzesi ya ma. On allait le marquer. Nane le. Il y a quelque chose. Eye tsã le nu ʋeʋĩawo dome. Et dans les baumes, Nu si ne nu kukua. Quand on le met sur ce qui est mort, Enua ŋgba vovo na o. la chose ne pourrait plus. Le kpɔɖe mea. Par exemple, Le aƒe. au Mía village, nɔwo. Au village, Ne wotsɔ akpa ɖewo la. Quand on prend certaines peaux, Wosina dze nɛ. On met du sel. Elã megba vovo na o. La viande ne pourrit pas. Egbe. Aujourd'hui, Medzi ma to nɔ bena. je vais te dire, Ame xɔ Yesu la. Celui qui a reçu Jésus Le gbɔgbɔ me. En esprit, Mi wɔna mo amewo vovo na. Ce qui fait déjà ils pourrissent. Woawo ma vovo. Tu ne vas pas pourrir. Mebe wo ma vovo. Tu ne pourriras Wo pas. medza vovo. Tu ne vas pas pourrir. Wo la nɔ tel. Tu seras tel que tu Biblia es. be ɖe. La Bible déclare, Ma ɖe mɔ. Je vais permettre Ne wo dɔla be ŋutilã. Que le corps de ton serviteur Ne wòaƒaƒã o. Ne soit pourri. Ye ŋutia. Pour cela, Egbea. Aujourd'hui, Asi me do ɖe dzia. Ma main que je lève, Meyɔ dziƒo. J'invoque le ciel Be ne wò dɔ le agbewo me. Qui travaille dans ta vie. Dziƒo na wò dɔ le agbewo Le me. ciel travaille dans ta vie. Nu si na amewo le agbe. Ce qui donne la vie aux gens, Wole ƒaƒã. Mais ils pourrissent. Amewo le vovoa. Les gens pourrissent. Vovo na dzo le agbewo me. Que la pourriture quitte ta vie. Vovoa na dzo le agbewo La me. pourriture quitte ta vie. Vovoa na dzo le La agbewo me. pourriture quitte ta vie. Ƒaƒã na dzo le agbewo La me. pourriture quitte ta vie. Mebe vovoa na dzo le La agbewo me. pourriture quitte ta vie. Wò ye. Toi, Wò la nɔ blibo. Tu seras en entier. Wò la nɔ dedie ɖe. Tu seras en bonne Wò santé. la nɔ blibo. Tu seras en entier. Anɔ dedie. Tu seras en bonne santé. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Tablatse mi anɔ anyi. Nous pouvons nous asseoir. Fifia. Maintenant, Le aƒetɔ Yesu. Nu yiwo ko. De l'embellir. Yesu ametsia ne xlẽ Biblia nyuie ɖea. Quand tu lis bien la Bible, Akpɔ be Yesua sika wònye. Jésus est de l'or. Yesua diama wònye. Jésus est du diamant. Yesu ɖeka nye ega xɔasiwo. Une des pièces d'argent, Nye kpe xɔasiwo. des pierres précieuses. Nɔvinyewo. Bien-aimé, Ŋutsu aɖe nɔ anyi woyɔ be Jacques. Un monsieur qu'on appelle Jacques, Enye Yesu be nusrɔ̃la. un disciple de Jésus. Ŋutsua Le monsieur, wotɔe dzo. On l'a consumé. Le esime wòaʋẽ Au lieu de sentir abe lã be ʋeʋẽa. Comme une viande qui brûle, Ele ʋẽ abe boulangerie be ʋeʋẽ nene. Il sent à l'odeur de la boulangerie. Ele ʋeʋẽ abe akpɔnɔ yi me wole le kpo me Il nene. sent à l'odeur de la boulangerie. Ewɔ ŋda na amewo. Ça a étonné les gens. Fi ma tsã míakɔ da ɖe. On laisse ça de côté. Yesu la Jésus, ne lé ŋku ɖe ŋutia. tu l'observes bien. Akpɔ bena ye ye be wɔwɔ la leke wowɔe la. La manière dont il a été créé, fait. Ne megblɔ be wowɔ la, c'est une manière de parler. Et il n'en fait qu'un propos. Mawu ƒe gbɔgbɔ L'Esprit de Dieu, esugbɔ. Très abondant. Ye be dɔwɔ sugbɔ Son œuvre est très abondante le Yesu be agbe me. dans la vie de Jésus. Kɔ wu ŋutilã. Plus que le corps. Ale bena À tel enseigne que ne xɔ Yesua, tu reçois Jésus, o la to anɔ kpɔ nu le gbɔgbɔ me. tu peux voir en esprit. Mitrɔ xlẽ teƒe ya na mi xlẽ afi me tsɔ na mia verset 6 mi xlẽ verset 4 5 nam. Lesquels vous assurent de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses. O be ɖe C'est dit, exɔse mi ɖo ɖe Yesu mea. La foi que nous avons en Jésus, Kakaɖedzi ɖe mi ɖo ɖe Yesu dzi la. L'assurance que nous avons sur Jésus Enye ŋusẽ ɖeke na be ŋugbedodowo kpata la va me na mi. Est une puissance par laquelle les promesses seront Nu accomplies. yiwo kpata Yesu gblɔ be yeawɔ na mía wo kpata la kpɔ me Tout vava. ce que Jésus a promis va se réaliser. Ame ŋkume Yesu nyea ela kpɔ me le míaƒe agbe vava gbe me. Son genre va se réaliser dans nos vies. Ale bena enu ɖewo le. Il y a des choses. Biblia tsɔ wo ɖo dzesi na mi. Des Bibles en font de ça des signes Be numɔ nenɔ dzo le míaƒe agbewo me, nenɔ dzo le míaƒe agbewo me. Qui se réalisent dans nos vies. Ye dzi ma kpɔ. Afin que par elles nous devenions participants de la nature. Voilà. Wo be ɖe. Il est dit, Ŋugbedodo yiwo ko do na mi la. Les promesses qui sont faites, Ne ŋugbedodo to va me la. Quand elles sont accomplies, Míakpɔ dzidzi tso Mawu me. Mawu me be dzidzi. La nature divine. On recevra la nature divine en Dieu. Meka nye Mawu. Qui est Dieu? Ye nye ame aɖe. Une personne. Ne kpe nya kplia. Tu es en conflit avec Ela lui, ɖu dzi o. il va te Ne vaincre. kpe aʋa kplia. Tu es en guerre Ela avec ɖu lui. dziwò. Il va te Le vaincre. nuwo katã me la, En tout, Mawu koe va nɔna ta. il est toujours à la tête. Ye ŋuti woda ŋkɔ ɖi be Mawu. Il est appelé Dieu. Evia xɔ ŋkɔ be Yesu. L'enfant s'appelle Jésus. Ne le Mawu me la, Tu es en Dieu. egbea Aujourd'hui, ŋugbedodo ava nɔ bena la promesse est venue. ewò la, Toi, ewòa, toi, wò la xɔ Mawu me be dzidzi. tu recevras la nature divine. Ame ŋkume Mawu nye naxɔ be dzesiwo. Tu recevras les signes de Dieu. Praise the Lord. Alléluia. Ye dzi makpɔ. En fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Xixia be gbegblẽ yiwo ke wotsɔ va wɔe na si le wo Tu nu. vas fuir la convoitise du monde. Ye dzi makpɔ. À cause de cela même, faites tous des efforts pour joindre à votre foi Wobe le nu mawo katã me ɖe. En tout cela, Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Minya Vous savez, enu ya edzo kaɖigbe mi kpɔm le kpɔm mi le le fi ya. la lumière que nous voyons là, Ɛhɛn. Afi ɖe le loa me. il y a un endroit allumé. Fi ma ye machine le. C'est là, il y a la machine. Ne wotso le loa mea, Tu quittes Lomé, wòla yi kaka Benin ku Togo be dodome fi ma. tu vois la frontière Togo-Bénin. Fi ma nuwo le dzɔ tso ma. Voilà l'origine des choses. Edzo yi kpɔm mi le ya. La lumière que nous voyons, Teƒe aɖe le. il y a un endroit. Fi ma ye edzoa be kpoa do kpoa fi ma ye wòle. La centrale électrique, c'est là-bas. Hafi mi le xɔ dzo va mía gbɔ le teƒe ya. Avant qu'on reçoive l'électricité chez nous. Vɔa do ŋgɔ ne ma. Mais bien avant cela, Vinyewo egbea. aujourd'hui, Míaƒe telefonewo la, nos téléphones, batterie le eme. la batterie est dedans. Ne wo charge le fi ya. Tu charges ici. Ne xɔ dzoa le fi ya. Quand ça, tu prends le Wote feu, ŋu ɖe ɛ ɛ batterie wote ŋu ɖe telefona dzo ɖa le secteur a dzi. tu peux arracher le téléphone du secteur. Edzo la nɔ asiwò nanɔ yi. Tu auras la lumière pour aller. Mo be edzo la nɔ batterie me Tu nakɔ nɔ auras yi. la charge en allant. Egbea. Ne Aujourd'hui, mi se nuwo gɔme la. quand on a compris les choses, Praise the Lord. Alléluia. Leke mi yɔnɛ o. Nangbeto. Nangbeto, Ne mi se nuwo gɔme la. quand on comprend les choses, Míabe Yesu. notre Jésus Ye le nye nangbetoa. est Nangbeto. Ye nye dzoa be tsotsoƒe. Et la centrale électrique. Míawo tsã. Nous aussi, Batterie le mía si. nous avons une batterie. Ne mi charge ya. Quand on la charge, Edzo la nɔ mía me. nous serons chargés. Mo be dzoa la nɔ mía On aura me. la charge. Edzoa la On nɔ aura mía la me. charge. Egbea. Aujourd'hui, Medzo ma to nɔ bena. je vais te dire, Hafi nava anyigba dzia. avant de venir sur la terre, Mawu do charge. Dieu t'a chargé. Ne xɔ charge. Dieu t'a chargé. Mo be ne xɔ charge. Dieu t'a chargé. Ne xɔ charge. Dieu t'a chargé. Nu si Yesu la te ŋu awɔa. Ce que Jésus peut faire, Teƒe sia teƒe ne le wò hã na à wɔe. tout endroit, tu peux le faire. Nyikɔe le Yesu si. Le nom que Jésus porte, Woyɔ be agudzelutrivia. l'étoile du matin. Wotsɔ ato ne Tu agudzelutrivi. seras aussi l'étoile du Le matin. tɔviawo dome. Dans les Le confrères, nɔviawo dans dome. les consoeurs, Le dɔwɔƒe. dans le Le service, asia me. dans le marché. Ye ŋuti Shekina nyɔnu. Et femme de Shekinah, Egbea. Aujourd'hui. Mekɔ gbe yi dzi. Megblɔ ɖe gbewo dzi bena. j'ai dit sur ta vie, Le asia me la. dans le marché, Mebe le nusaƒe o la. dans ton lieu de Le commerce, asia me. dans le marché. Egbea. Aujourd'hui, Yesu agudzeluti. tu es l'étoile du matin. Ŋutɔ nanɔ klẽ le Tu asia vas me. prier dans le marché. Wola nɔ dadzo le asia Tu me. vas prier dans Mebe le wola marché. nɔ klẽ le asia Tu me. vas prier dans le marché, Aƒo dɔwɔƒe. dans ton service. Fi wɔna dɔ le. Là, tu travailles. Mebe ɖe. Je déclare, Aƒo batteria ele chargé. ta batterie est chargée. Edzo le batteria me. La batterie est chargée. Ne wole dɔ mea. Au service. Ewoe la nyi dzo la si le C'est dɔa toi me. qui vas éclairer le Woe service. la nyi kekeli le dɔa Tu me. seras la lumière dans le Mebe service. ewoe la nye nukpɔdzo na amewo le C'est toi dɔa qui me. vas éclairer les gens dans le service. Ela va me. Ça va s'accomplir. Mebe la va me. Ça va arriver. Ela va me. Ça va s'accomplir. Biblia bena La Bible déclare. míatsɔ bubu tsɔ bɔ ɖe ɛ xɔsia ŋuti. Ajoutons l'honneur à la foi. Ye ŋutia Pour cela, teƒe sia teƒe ne le la partout où tu es, aƒo afɔ ɖeɖe tes démarches nadze bubu. soient dignes Aƒo d'honneur. nukpɔkpɔ nadze bubu. Tes regards sont dignes Aƒo d'honneur. nuwɔnɔ nadze bubu. Tes faits sont dignes Aƒo d'honneur. awudodo nadze bubu. Ton habillement soit digne Teƒe d'honneur. siwo nanɔ nadze bubu. Partout où tu Nu sois, siwo wonana nadze bubu. tout soit digne d'honneur. Wò ya Toi, ne ɖe bubu ava ƒoa, quand tu ne les pas d'honneur, Mawu la tsɔ bubu akɔ awu ado na wò. Dieu prendra l'honneur pour te faire une tunique. Ne mi yi asimea, Tu vas marcher, be nuwo kpata mi ƒlena. non pas tout qu'on achète. Mi dzro mi la, Ce qu'on désire, eya mi ƒlena. c'est ce qu'on achète. Le xexea me godoo. Dans le monde entier, Ne tia bubu, tu choisis l'honneur. be bubu L'honneur ye nye kpotsie na lé ɖe asia. est ton bâton de pèlerin. Amewo tsɔ la bu o. Les gens vont t'honorer. Elabe Mawu la ku kɔ ɖe me na wò. Dieu va en mettre plus. Dziƒo la ku kɔ ɖe me Le na ciel wò. va en ajouter. Praise the Lord. Alléluia. Ye dzi ma kpɔ. À la vertu, la science. Nunya, La science. sidzedze, La science. nunya, La science. vinye. Mon enfant, Megawɔ nu yaka o. ne fais pas tout en désordre. Ao. Non. Nu sia nu na wɔ la, Tout ce que tu veux faire, ɖoɖo nanɔ ŋuti. tout soit programmé, Dzidzenu nanɔ ŋuti. soit mesuré, Taɖodzinu nanɔ nua si. soit projeté. Nu gɔme medze ya. Ce que j'ai Nu commencé, si wɔm mele ce ya. que je fais, Ne do ŋutilã la. que ça apporte cher, Nu si wòahe va ye ya. ça doit apporter Nu si ça, wòaɖe fia ça ya. doit révéler ça. Ale be wò ametsia Toi-même, nadze nunya. tu sois sage. Ɖeviwo la dze nunya. Les enfants soient sages. Aƒea la dze nunya. La maison soit sage. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Ame ɖe Quelqu'un egblɔ be ɖe. aurait dit, Praise the Lord. Alléluia. Ame ɖe gblɔ be ɖe. Quelqu'un a dit, Ne yemate ŋu anyi nu si je ne peux pas quelque chose ame kɔkɔwo dome parmi les personnes hautes élevées, ne glo katakata au moins, ne le lãwo dome ya la, au moins parmi les animaux, ele nɛ be yeato vovo. que je fasse la différence. Ee. Ne mate ŋu adze le amewo dome o, lãwo dome ele be nàto Tu ne vovo. peux pas apparaître dans la société, faire la différence Vɔ parmi ne les va le animaux. to vo le lãwo dome ko la, Mais tu fais la différence parmi les animaux, nye be adze vovototo le amewo tu tsã vas dome. commencer par l'être dans la société humaine. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Ye dzi ma kpɔ ɖa. À la science, la tempérance. La tempérance. Ɖokuidziɖuɖu. La tempérance. Ɖokuidziɖuɖu. La tempérance. Praise the Lord. Alléluia. Ayi afi ɖe woaɖa nu. Ayi teƒe ɖe woaɖa nu. Tu vas à un endroit où on prépare Kɔa nuɖuɖua nɔ ƒe nɔ tsitsitsitsi. et que tu sens l'odeur du Wɔme repas. tsɛ na nɔ ƒo kpakpakpakpakpakpa. Tu trembles en toi. Womedo gbe bena avɔ tsɔ ŋutɔ nɔ dɔn zikpuia nɔ yi kplɔa On gbɔ. t'a pas invité, tu tires ta chaise vers la table. Biblia be mía mía ɖokui míalé mía ɖokuiwo. Qu'on soit tempérant. Gaƒoƒo ɖe me la ɖo la, Il y aura un moment, wò la ke nu be agblɔ nya ɖe. tu vas vouloir dire quelque chose. Woakpɔ be ne gblɔ nya ma ma dɔn ye dzi Mais o. tu le dis, ça va pas Ale te ɖokui o. Tu te maîtrises. La tempérance. Ye La dzi ma kpɔ. tempérance. À la tempérance, la patience. Tso ɖokuidziɖuɖu la dzigbɔɖi. De la tempérance, la patience. Dzigbɔɖi. La patience. Tɔnyɔ Bien-aimé, ne dzigbɔɖi le mía si le ha ya mea, si nous avons la patience dans cette église, eha la tsi. elle va grandir, Ela keke ta. elle va s'élargir. Ee. Oui. Vɔa ne mi tsina tsia no ƒo nu ƒo ko blaya blaya blaya. Mais si nous sommes précipités à parler en désordre, Ta ma te ŋu atsi o. elle ne peut pas grandir. Ale be ɖokuidziɖuɖu La tempérance le dɔa me, dans le travail, ɖokuidziɖuɖu la le tempérance aƒea me, dans la maison, ɖokuidziɖuɖu la le tempérance asia me, dans le marché, ɖokuidziɖuɖu. la tempérance Tɔtɔe nye bena pour les Ghanéens. efo egbea ko egbea ko mimi egbea ko mimi C'est fait aujourd'hui chaud. yewo bolo yewo bolo egbea ko mimi. Le fait, c'est fait aujourd'hui. O nyɔnu Femme, kaka etsɔkɔnɔ ma tsɔkɔnɔ ma c'est le pain d'hier. etsɔkɔnɔ ma. C'est le pain d'hier. O fo Patron, meɖe ku he. pardon. Afi ko wole ɖe to le kpoa me mokpɔ ɖe to le kpoa me hafi me kɔ va o. Ça sort comme ça de la boulangerie, ce n'est même pas encore sorti. Efo le kpɔ yewo la exɔ tso egba le tso dzi. C'est chaud, le pain est toujours chaud. Wòle aƒli lo. Tu vas l'acheter. Togotɔa Le Togolais, nyɔnu femme, ne ke mele kpɔ akɔnɔ ma tsɔkɔnɔ ma. tel que je vois le pain, ce n'est pas le pain d'hier. Non. Busu ke me dze va da afɔku nam de ya. Quel malheur ce matin. Afɔku ke mɔ. Quel danger. Kpɔ dzo le agbagbɔ na. Quitte-moi l'étalage. Ŋutsu adzetɔ Homme sorcier, dzo le agbagbɔ na. quitte-moi l'étalage. Wòle anɔ nya me ŋutɔ lo. Tu vas chasser les gens. Tu va kɔ akɔnɔ ɖe atsi ma. Les pains vont rester là-bas comme ça. Ghana nu. Ghanéen, femme, Eƒo gbe. tu as menti. Tsɔkɔnɔ ma. C'est un pain d'hier. O efo Patron, etɔ nye ne nye. tu es mon père. Fofo ne nye ma nye ma te ble o ke. Je ne peux pas te mentir. Nye ma te ble o ke. Je ne peux pas te mentir. Efo me ɖe ku wo ŋutɔ lé kpɔ. Touche-le. Nene Ghana wɔna wole tu Ghana dua ma. C'est comme ça il faut pour Ghana construire le tɔ Ghana. aɖewo kɔ le tua be dua. Ils construisent avec leur langue. Ghana tɔ aɖewo kɔ le tua be Les dua. Ghanais construisent leur Payer avec la langue. Praise the Lord. Alléluia. Na asigba la nɔ te la tso aɖewo gbɔ. Si le talent doit rester debout, c'est de la Na langue. sisiwo la gba trɔ va ela tso aɖewo La gbɔ. clientèle doit venir, c'est de la langue. Ale be edzi ma ho gbo na ƒo nɔ. Ne sois pas emporté pour parler. Ado dziku kɔ aƒo nɔ. Ne sois pas en colère pour Ado parler. dziku kɔ awɔ na ɖe. Ne sois pas en colère pour faire quelque chose. Awo. Jamais. Dzigbɔ ɖe. La patience. Kpɔ Mawu si nu. Espère en Dieu. Kpɔ Mawu si nu. Espère en Dieu. Praise the Lord. Alléluia. Nya ɖe le Mawu si. Dieu a quelque chose. Ne kɔsiɖa gbegblɔ nya ɖia. Si dimanche a dit quelque chose, Mehiã be dzo ɖa tsã na gblɔ nya ma ɖeka ŋkume o. n'empêche que lundi dit la même chose. Kɔsiɖa la gblɔ nya bu vɔ dzo ɖa la gblɔ nya bu. Dimanche va dire, lundi aussi on dira autre chose. Ame du egbea. Celui qui t'a insulté aujourd'hui, Etsɔ eɖa trɔ va gbɔ le aƒe me. demain il reviendra chez toi à la maison. Ne duo ne bɔ nu kpɔea. Qui t'a insulté, tu as Ye gardé ŋutɔ silence. la trɔ va. Il reviendra lui-même. Le le te megblɔ me nyo. Tel que je l'ai dit n'est pas bon. Vɔ ne duo bena Il t'insulte. kpɔ afɔgɔglo ɖa. Tu es gondolé. Ne wo be ta glã nya ɖe. Tu dis grosse tête. Mekpɔ nya me be kpɔ aƒuƒi me ɖa. Va voir le Wɔme miroir. sia ɖe le yibɔ ɖe le zi ɖe. Noisson. Ne wokpɔ nua ɖa abe hã kuku nene. Voilà-moi comme un porc qui est mort. Enu le ale elo be nu nene. Ta bouche comme la bouche du caïman. O nya. Tu sais, Ne ame be butam be mewɔ nyuie ɖe o ya va ɖe kuku tsã. s'il a réfléchi de ne pas bien faire pour venir s'excuser, Eye gblɔ be be nu lo be nua magbata trɔ va o. comme tu l'as insulté, il va plus revenir. Nye ŋuti ne duo ɖe. Il t'insulte. O ya gbɔ dzi ɖe. Patience. Na game Yehowa. Donne le temps à Dieu. Zikpui na Yehowa kpoo. Donne le silence à Eye l'éternel. nakpɔ sinu. Hop, hop, attends-le. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Tɔnyo. Bien-aimé, Ŋutsu ɖewo le dzi dzi be yewoadzi, wole dzi dzi be yewoadzi. des hommes cherchent enfants à mettre au monde. Efu dze wo srɔ̃ si womenya o. Des femmes sont enceintes, ils ne le savent pas. Edzre vi ɖe koe va. Une petite querelle. Eye woƒo nyɔnua wòdze anyia. On a frappé la femme à terre. Efua la gblẽ zi ɖeka. La grossesse va couler. Nenema míaƒe dzikuwo wowuna tsi le nyɔnuwo ƒe ƒodome. Ainsi, nos colères tuent les enfants dans les entrailles des femmes. Míaƒe dzikudodowo la, Nos colères ewuna vi le nyɔnu ƒe ƒodome. tuent les enfants dans les entrailles des femmes. Ye gɔme nye bena, Ce qui veut dire, ne do dzikua, tu te mets en colère. nua dodo yi ke gbɔnɔnɔ. La bonne chose qui s'amène, Enua mekpɔ ɖo forme. ça n'a pas encore la forme. Mekpɔ va ɖo oa. Ce n'est pas encore arrivé. Aƒo dzikudodoa, Ta colère ela gblẽ nua. va détruire la chose. Vɔ ne gbɔ dzi ɖia, Mais tu patientes, enua la nɔ forme, anɔ forme, aforme ça va kaka. se former. Ela va forme. Jusqu'à ça va donner la bonne Praise forme. the Lord. Alléluia. Mebe ela va forme. Ça va se former. Ela va nɔ yɔe bena. Tu vas l'appeler Dzedzevi nye. mon bon enfant. Vɔ ne do dziku ne ƒo nyɔnua gbemagbe ne ƒua gblẽa. Dans la colère, tu frappes la grossesse. Dzedzevi aɖeke megba ɖe ava o Tu n'auras loo. pas de nouveau-né. Mebe dzedzevi aɖeke magba ava o Tu n'auras pas loo. de nouveau-né. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Le nua ma kpɔ ɖa. À la patience, la piété. Wobe ɖe. Vas-y. Ne dzigbɔɖi le mía si vɔ la, Si nous avons la patience, woyɔna ɖe be Mawu sosro ɖa. la piété, Mawu nadzro. que tu sois intéressé Mawu de be Dieu, nu nadzɔ dzi na wò. que tu aimes Dieu, Lɔ̃ Mawu be akɔmenɔnɔ. aime rester au pied de Dieu. Praise the Lord. Alléluia. Biblia bena La Bible déclare, gbemagbe la, le jour-là, Marta le ɖa nu. Marthe était à la cuisine. Marta le ɖa nu. Marthe préparait la Ye ɖeka le nourriture. tukaɖa dzi. Elle était en trou. Marta gbemagbea, Le jour-là, Marthe, ye ɖeka dzi akpa. elle a cherché le poisson. Ewu koklo. Elle a tué le coq. Ewu tsaxe. Elle a tué la Ewu pétale, kpakpa. la Ewu queue, ahɔnɔe. le pigeon, Ewu gbɔ. le mouton, Ewu nyi. le Ewu bœuf, sɔ. le Ewu cheval, avu. le chien. Ewu nuwo katã. Tous les animaux, Marthe en a tué. Eva ɖo afi aɖe. Arrivé à un endroit, Maria do na anyi ɖe Yesu ƒe akɔme. Marie était au pied de Jésus. Marta va kpɔ Yesu. Marthe Oh, ben- allait voir Jésus. Marta va kpɔ. Ebe aƒetɔ, Seigneur, le ke me le tsi dzi tsi dzi le ɖe tel ŋuti que me je le kpɔa. précipite, je me précipite dans la cuisine. Eɖe mɔ ne nɔvinye wòdzo na anyi ɖe gbɔwòa. Tu as permis à Marie d'être avec toi. Yɔe ne wòava kpe ɖe ŋutinye. Appelle-la de venir m'aider. Yesu trɔ va kpɔe. Jésus a vu Marthe. Ebe Marta, Marthe, Marta, Marthe, ne le du ƒum, tu cours, ne le agbagba dzem, tu te vertues, ne le srɔ̃dzi dzem ɖe nu geɖewo ŋuti. tu tombes dans tout. Mais je vais te dire, Maria tia nyui gome. Marie a choisi le So bon côté. womate xɔ le esi o. On ne peut pas l'arracher. Vinyewo, Mes enfants, ne tsɔ portable dza charger, tu veux charger le portable. o branché, Tu as branché. ba de, Tu l'as enlevé. branché, Tu branches. de, Tu enlèves. branché. Tu branches. Téléphone ma charge. Le téléphone ne sera pas chargé. O branché vɔ de. Quand tu branches, O do ana temps téléphone, tu dois dans le temps téléphone. Ana temps batterie. Tu donnes le temps à la batterie. Wòaxɔ ebe ŋusẽ bliboa. De recevoir sa charge totale. Nene ke nye ɣeyiɣiwo ema. Ainsi sont les moments. Míaƒe agbe mi me la, La vie que nous menons, ne míawo mi ɖi afɔ la, quand on pose des ne pas, mi do gbe ɖa la, quand on prie, ne mi bia nua la, quand on demande, ne nuwo dzro mi vɔ la, quand on désire, Mawu prend na temps. Dieu prend son temps Ye wò charge na míaƒe goeawo. Et il charge nos goûts. Ne goea ɖɔ vɔ la, Quand c'est plein, ye Mawu tsɔ de na asi me na mi. Dieu nous donne ça. Mawu menana mi go maɖɔmaɖɔ. Dieu ne nous donne pas des gouttes à demi plein. Miawoe tsɔna téléphone aɖo charge. Dieu ne met pas le téléphone en charge. Miawoe tsɔna téléphone aɖo charge. C'est vous qui mettez le téléphone en charge. Mesuna mi tsi ɖeka mialiɔ ƒia. Après 30 secondes, vous sortez. Kɔkɔe. Ok. Téléphone la gba décharger fia. Il se décharge. O dza yɔ kɔkɔ wa de. Tu vas appeler Coco, Kɔdzi ɖe. expert. Gaƒoƒo megbe tsã ne gaƒoƒo ve megbe tsã ne va yɔ kɔkɔa kɔkɔa ma ku o la. 2 heures après, en appelant Coco, il ne va pas mourir. Oo. Non. Ye ŋutsia Pour cela, dzigbɔɖi charge na mi. C'est la patience qui nous charge. Ye me Mawu gena ɖe mía me le. C'est en ça Dieu rentre en nous. Elabe Mawu ŋutɔ dzigbɔɖi ba me ye. Car Dieu est une personne de Mawu patience. bliboa dzigbɔɖi ye wònye. Dieu même est la patience. Ye ŋuti ne gbɔna dzi ɖia, Quand tu es patient, nu kpɔtɔewo tsɔ vana. les autres viennent. Yayrawo vana. Les bénédictions viennent. Amenuveve La vana. grâce vient. Bubu vana. L'honneur vient. Wò la dze nyuie le amewo Tu dome. vas bien apprendre dans la société. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Minya Tu sais, ewatsiwo bena les Ouachis disent, watsiwoa ɖe mabiɔ se une question. philosophe wonyea. Ils sont des philosophes. Watsiwo be ɖe Les Ouachis disent, wobe ne tsɔ mewu amewo wa si hier n'a pas tué, egbea tsɔ ma wu ame. aujourd'hui ne va pas tuer. Bebe ɖe Je dis, nu yi dzi nele ce que tu cherches, nu si ne dza wɔ ce que tu veux faire, kple tukaɖa avec toutes les forces possibles. etsɔ eva yia Hier, enua va nyi ma nɔa. son existe, le fait qu'il ne soit pas Ne existé, megbe kple nu tsɔ va yi o kpoa si ça n'a pas détruit hier, egbea tsɔ aujourd'hui, nua va nyi mɔnɔ ma gblẽ nuɔ. Le fait qu'il ne soit pas existé ne va rien détruire. Egame le Mawu si. Dieu a un temps. Dieu s'appelle le Dieu de l'espace et du temps. Enye game kple eyi Le Dieu de l'espace et du temps. Teƒe katã ƒe game kple C'est lui qui Mawu wònye. maîtrise le temps. Eye ɖua game dzi. C'est lui qui maîtrise l'espace. Eye ɖu xexea katã dzi. En lui, Le yama me la, nous avons la vie, mi kpɔ agbe, le mouvement ʋaʋã et l'être. Kple nyenye. Mawu ame Dieu, ye mi kpɔna agbe le. Nous avons la vie. Mawu ame En Dieu, ye mi kpɔna ʋaʋã nous le. avons le mouvement. Mawu ame mi kpɔna nyenye le. En Dieu, nous avons l'être. Míanɔ mía ɖokui ɖe Mawu ame. Enfonçons-nous dans Dieu. Míanɔ Mawu ame. Soyons en Dieu. Míaɖi ƒo le Mawu ame. Soyons rassasiés en Dieu. Enya Tu sais, ne charge téléphone fifi. Tu charges le téléphone. Ne téléphone la te yi 100%. Si il va à 100%, Téléphone la te soko ɖe nɔ faa. Ne téléphone ɖo ŋusẽ, si le téléphone puissance, téléphone dodo ɖea, un bon téléphone, ne charge wò ɖɔ nyuie ɖe tu charges bien le lome. À Lomé, Ne dze soko ɖe be mɔa, tu prends route de Sokodé, téléphone la te nɔ charge aɖo soko ɖe faa. Il peut être en charge, tu vas rentrer à Sokodé. Vɔ ne me charge nyuie ɖe ne tsɔe dzoa, Mal chargé, tu prends, ele va be tsi le mɔ dome. Ça va s'étendre en route. Nenema ke ne mekpɔ mɔ na Mawu o, Tu n'espères pas en Dieu, mekpɔ Mawu si nɔ. Tu n'as pas espéré en Dieu. Enuwo va kɔ le dze dzi tsɔtsɔtsɔtsɔ nenea. Tu tombes dans toute chose, O ma te yi ŋgɔgbe o la décharger. Tu ne peux pas aller loin, tu seras déchargé. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Xlẽ nua ma se. À la piété, l'amour fraternel. Lɔlɔ. Nɔvi lɔlɔ. L'amour fraternel. Nɔvi lɔlɔ. L'amour fraternel. Nɔvi lɔlɔ. L'amour fraternel. Ye bia me le le ha me. C'est ce que je demande à l'église. Eya bia me le le ha me. C'est ce que je demande à l'église. Praise the Lord. Alléluia. Megasẽ ŋuta ɖe nɔviwo ŋu. Faut pas être dur Mega envers ton maltraiter frère. nɔviwo. Faut pas maltraiter ton frère. Lɔlɔ ya la, L'amour ewɔna Mawu ƒe se bliboa katã. fait toute la loi de Dieu. Ye dzi ma gbɔ ɖa. À l'amour fraternel, la charité. La charité, Nunana faa. Kpekpeɖeŋuwɔwɔ, Aide, kpekpeɖeŋuwɔwɔ, l'aide, kpekpeɖeŋuwɔwɔ. La charité. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Nyɔnu ame evewo yi ɖaƒoƒe. Deux femmes allaient pour se Eye faire wova ɖo masser. Ɖaƒoƒea, Arrivé dans le salon, ame ɖea mèche va vɔ nɛ. L'autre a eu rupture de mèche. Nɔvia ɖea mèche ɖe le ya si gbogbo ɖe zã. L'autre avait des mèches en abondance. Ye wova ɖo dzi. Arrivé, Wole ɖa ƒom nɛ koa, on le faisait la tresse. Mèchea ɖo vɔ. Les mèches sont finies. Ame ya ɖe mèche na nɔvia. Donner sa mèche à Wokɔ lui wu ebe ɖa nu. pour finir ses cheveux. Fifia gɛmɛ wova ƒo ebe ame si mèchea le wòna gɛmɛ wova ƒo ebe ɖa. Lorsqu'on doit faire les cheveux à celle qui avait pour donner, Mèchea va vɔ ɖe dome. Elle a eu rupture de mèche. Ɖaƒotɔa kpɔe kaka bena La tresseuse a vu. Mèchea tɔgbea mele afi ɖe ko yewoaƒle Il fifi y o. a pareil de mèche quelque part acheté. Fifia leke yewoawɔe nye bena Ce qu'on doit faire, mèchea ɖo ne ɖeka ŋkume. c'est les mêmes mèches. Ebu le esi. Il y a une autre nature. Ne ekɔ nɛ la, Quand je la donne, elabe matɔ wo gali o. quand elle n'a pas ce qu'elle a, Ye nya leke awɔe ɖo. Je sais comment faire. Ne ne trɔ ta alea, Elle tourne la tête, kɔlabu la dze. une couleur ici, Ne trɔe alea, ici, kɔlabu la dze. autre couleur. Ye kɔ wɔ nɛ. On l'a fait. Wo ame evewo le yi. Les deux Wo allaient. miabe ɖawo nyɔ ŋutɔ. Vos cheveux sont Vɔ bons. ame ya la, Pour celle-ci, ye tɔ dzi kɔla ame eve. deux tons. Wòtɔwo ya gba nyɔ ŋutɔ. Très bon aussi. Ɛ nenema ye. C'est comme ça. Ne etsɔ mèche kɔ kpe ɖe nɔviwo ŋuti, Tu aides l'autre avec ta mèche. ye be ɖa ɖo kɔla ɖeka. Ses cheveux sont uniques. Ɖaƒotoa, La tresseuse, mèche bu le eka si. elle a autre mèche. Yi to vo ne miatɔa. Qui diffère des vôtres. Wotsɔ tɔa wɔ akpa ɖeka. On prend pour toi Atsɔ d'un mɔmɔ wɔ côté, akpa velia. l'autre de l'autre Ne wɔme côté. tsã ne yina. Quand tu vas, Ne trɔ ta alea, tu tournes la tête, kɔlabu la dze. tu seras Ne bien. trɔe lea, kɔlabu la Tu dze. auras deux temps sur la tête. Tɔnyiwo mi wɔ nɔvi. Aimez-vous les uns les Mebe autres. mi wɔ nɔvi. Faites l'amour. Nu nyui ɖe le eme. Il y a bonne chose dedans. Praise the Lord. Alléluia. Ye dzi ma kpɔ ɖa. Car si ces choses sont en Oui, et ils sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisifs Voilà. de la O be ɖe, connaissance de notre Seigneur Jésus. o be ɖe. Il a dit, Le gbɔ ɖe. Chez toi, Ne dzigbɔ ɖe le. il y a la Mawu patience, sosro ɖa le. il y a la piété, Ɛ ɛ adɔmenyɔwɔwɔ il y le. a la charité. Ne nye be le gbɔ o. Si auprès de toi, Ɖokuidziɖuɖu le. il y a la Ebe tempérance. nuwo katã wole gbɔ le agbɔsɔsɔ me la. Si tu as ces choses en abondance, O ma tsi dome gbeɖe tu gbeɖe ne gbeɖe seras pas gbeɖe. oisif. O ma tsi dome Tu ne gbeɖe seras gbeɖe pas gbeɖe gbeɖe oisif. gbeɖe. Praise the Lord. Alléluia. Sister ye dzi mekpɔ vɔ. Mais celui en qui ces choses ne sont point est aveugle. Voilà. Il ne voit pas de loin. Biblia be ɖe. La Bible déclare, Ame yiwo si dzigbɔɖi mele o. ceux qui n'ont pas la patience, Mawu sosro ɖa mele qui o. n'ont pas la piété, Ɛ dɔmenyɔwɔwɔ mele il n'y o. a pas la charité, Kpekpeɖeŋunana nɔvi mele o. il n'y a pas l'aide Lɔlɔ qui mele sont- o la. il n'y a pas l'amour. Wobe ame ma enye ŋkugbagbãtɔ. C'est un aveugle. Enye ŋkugbagbãtɔ. C'est un aveugle. Enya Tu sais, ne wɔna dɔmenyɔ ɖe. Tu fais la charité. Afi sia fi natɔ ame ɖe le fi ma kokoko. Partout, tu vas passer à quelqu'un. O la kpɔ ame dodo ɖe kokoko. Tu vas trouver une bonne personne quelque O la part. kpɔ ame ɖe kokoko. Tu vas trouver quelqu'un O la quelque kpɔ part. ame nɔame ɖe Tu kokoko. vas trouver un bien-aimé Le amehawo dome. dans la foule. Le go ya me bena En ce sens que afi si wòaɖo là où ça va arriver ye wòtɔ be menya nu yina o. et que tu ne sais plus quoi faire. Si be ŋku agbatɔ nenea, Comme un aveugle, ame ɖe koko le afi ma. quelqu'un là-bas, Ye la va kpɔ wò ɖa. il va te voir. Wò wɔ le nu nyutsɔ. Tu m'avais fait Wò wɔ ici, nu aleke na tu m'avais nyutsɔ. fait ça, Wò wɔ le na tu as nyutsɔ. fait ceci. O ma nyi ŋku agbatɔ. Tu ne sois pas aveugle. Egbe aƒetɔ na yra mi. Que le Seigneur nous bénisse. Ebe amenuveve asi nenɔ mía dzi. Que ça, mais de grâce soit sur nous. Nyatsi ƒo nyatsiwo tɔa. Ce qui résume tout, Dzigbɔɖi. la patience, Dzigbɔɖi. la patience, Dzigbɔɖi. la patience. Te le yi ke kpɔna dzi ɖia. Le tailleur qui est patient, Wobe awuwo nyɔna kpoe. ses coutures sont Vɔ bonnes. te le tsina dzia. Le tailleur pressé, Ebe awuwo menyɔna o. ses habits sont avec des Wobe nyɔnu yi gbɔna dzi ɖe le desi koa. La femme qui patiente à la cuisine, Ebe desiwo ƒona nyuie ɖe koe. ses choses sentent Vɔ bonnes. ne tsina dzi le desi Qui est koa. pressée dans la cuisine, Desia ma ʋe nyuie o. elle ne va pas sentir bon. Wobe masɔ yi ke tsina dzi le gliɖoɖo mea. Le maçon qui est pressé dans le travail, Ebe glia va muna kpoe. c'est Vɔ Milton. masɔ yi ke gbɔna dzi Le ɖia. maçon patient, Ebe xɔ li na ke. ses bâtiments sont Mebe debout. sikadɔwɔla Leur frère yi ke gbɔna dzi ɖe ase sika. qui patiente pour fondre l'or. Eye be sikanuwo wonyɔna kpoe. Ces œuvres sont bonnes. Yesu na yra mi ŋkuya. Jésus nous bénit ce matin. Ebe amenuveve na su mía si. Sa grâce nous accompagne. Woɖu dzi na wo lo. Il t'a donné la victoire. Yesu ɖu dzi na wo lo. Jésus t'a donné la victoire. Yesu ɖu dzi na wo lo. Jésus t'a donné la victoire. Yesu ɖu dzi na wo lo. Jésus t'a remporté la victoire. Yesu be ɖe. Jésus a dit, Ame gbɔ dzi ɖe. Celui qui est patient, Ne wòlé numɔ katã me ɖe asia. Il détient tout ça, Ye la wɔ azu agudzenutri. Il fera de lui l'étoile du matin. Anɔ klẽ le teƒe sia teƒe yi Va ɖe. briller à tout endroit. Ee. Oui. Mawu na yra mi. Jésus nous bénisse. Taƒe tsɛ míatsi te. Nous allons nous lever. Praise the Lord. Gahanu au nya ono xaxawo kpɔɖa dzadzala Yesu ɖo dzi na wo awo emega xanu Yesue nya ono xaxawo kpɔɖa Yoda dzatala Yesu ɖo dzi o Yuda dzata Yoda Jatala, eɖo dzi na wo eɖe no tre no la. Jipodolawo, Wase, Yesu. Dzigbɔɖi be nya gblɔm mi le la Nous parlons de la patience. Le Biblia me nunana ye. Dans la Bible, c'est un don. Mawu nana mɔ Dieu donne aux gens. Abe Mose nena Mawu ɖo wònye dzigbɔɖi be ame. Dieu a fait de Moïse un homme de patience. Vɔ le Galatia ƒe agbalẽa me la Mais dans le livre de Galates, dzigbɔɖia la patience enye gbɔgbɔ kɔkɔe be kutsetse le mía me. Est le fruit du Saint-Esprit en nous. Ne wo dzi me gagbɔna dzi ɖi o tsã. Si tu es né sans Ne le patience Kristo me en Christ, Mawu ƒe gbɔgbɔ le me o. l'Esprit de Dieu est en toi. Ne gbe bie ko la Quand tu demandes, dzigbɔɖia la va. Elle va venir. Do gbe ɖa. Prie. Ke ɖe gbedodoɖa me. Rentre dans la prière. Be dzigbɔɖi nava na ye. Que tu reçois la Do gbe ɖa patience. nabia dzigbɔɖi. Prie pour demander la patience. Do gbe ɖa nabia Prie dzigbɔɖi. demande la patience. Do gbe ɖa nabia dzigbɔɖi. Prie demande la patience. Do gbe ɖa. Prie. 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 Wo ŋutɔ bia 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 bia. Demande. Pour toi, mais la patience. Bia Demande. bia Demande. bia bia bia. Demande. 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 Yes. Do gbe ɖa bia dzigbɔɖi. Prie et demande la Do gbe patience. ɖa bia dzigbɔɖi. Demande la Do gbe patience. ɖa bia dzigbɔɖi. Prie et demande la patience. Prie et Dzigbɔɖi. demande la Do patience. gbe ɖa bia Prie dzigbɔɖi. et demande la Do patience. gbe ɖa nabia Prie et dzigbɔɖi. demande la patience. Le nuwo katã me En dzigbɔɖi. tout. Yuda Tata Elohim Nunanawo dziƒonunawo nunanawo nunanawo dziƒonunanawo manɔ kɔkɔe maxɔ nunana siawo nunanawo dziƒonu. Ya ta nye Mawu medo gbe ɖa. Ame ɖewo so le mía dome fifia. Wòtɔ be wodzitsi le nanewo me. Womekpɔ ɖo nuawo gbɔ gake wodzitsim la. Mebia dzigbɔɖi be gbɔgbɔ. Mebia dzigbɔɖi be amenuveve. Mebia dzigbɔɖi be yayra. Ɖe agbeawo me. Aƒetɔ medo gbe ɖa. Maɖo kpe dziku kpanawo. Woanɔ wo nu le dziku me la. Medo gbe ɖa ɖe wo ta fifia be nàna wo dzigbɔɖe, nàna wo dzidzeme, na wo dzigbɔɖe be ami sisi, na amenuvevea nava na wo. Gbɔgbɔ kɔkɔe natrɔ woƒe agbe. Mawu ƒe gbɔgbɔ natrɔ woƒe nɔnɔmewo. Mawu medo gbe ɖa tsɔ amehawo gblẽ ɖe asiwò me. Ame ɖeke mado kpo nu le agbea me le esime wòtsina dzi ta o. Ye ŋuti ame sia ame yi ke dza do kpo naɖe fifi le dzimaɖeɖi ta, Aƒetɔ nanɛ dzigbɔɖi, nanɛ dzidzeme, nanɛ dzigbɔɖi. Papa meyra amehawo ye mebia dziƒo be amenuveve ɖe woaƒe agbewo dzi ɖaa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Woyra wò tsã gbogbo ɖe. Praise the Lord. Alléluia. Ye ŋutia, Pour cela, ŋutsu yi ke ƒona srɔ̃ le tsɔtsia mea, l'homme qui frappe sa femme dans l'église, míawo keke comité pastoral la mígava gbɔ le afi míava ƒo le srɔ̃ be ŋkume. Le comité pastoral viendra chez toi à la maison et te frapper devant ta femme. Praise the Lord. Alléluia. Ame srɔ̃a nu wòɖana na amewo ɖuna. La femme prépare à l'homme à manger. Vɔ hafi nyɔnua naɖa nua ele be nànye asimetsi. Avant qu'elle ne prépare, il faut donner l'argent du marché. Ne nyɔnua de awu dzra ɖoa nàkafui. Quand elle s'habille, il faut la féliciter. Ne wɔ nu ɖe nua nua akafui, ado dzi ƒo na akafui nyuie ɖe. Quand elle pose un bon acte, tu l'encourages et tu la félicites. Ne mekafuna nyɔnua o la, Si tu ne félicites pas la femme, ne wova ɖa detsi na wo ne kpe ɖe de sia ŋuti wò ŋutɔ adzi la dzɔ. Quand on te prépare la sauce, tu la trouveras et tu vas t'en réjouir. Mawu nayra mí. Dieu nous bénit. Míahe míaƒe nufiawo.